Afai o fuafua se galuega mo le aiga e ala lea i le fausia o se fale mo le aiga, fesootai le Afioga lea Amisonai Leota, 728 4427, 728 4427, ia po o le 768 2786, 768 2786. Matua, le Afioga lea Amisonai Leota, pe afai o na e fuafua se galuega e fai mo le aiga i inei i Samoa. 728 4427, 728 4427, 768 2786, 768 2786. Turn up the Awamazu. Russia. It's another one. Dr. Brown. Max the Man. D Pounds. Mr. Saki. Yanaya. I hear it. Sole, Sole. Oh, my super super Alana pense. Le alo osina le final le pawai pale. Sa ese lo uru pele. Oh, ese tamo e mo e mai ala teine ta fiti wa pata pati. Papai wa sa sele so na imiti la na ai uli paula paua sasi. Ese tamo e mo e mai ala teine ta fiti wa pata pati. Papai wa sa sele so na imiti la na ai uli paula paua sasi. Amo mai hello vai vai ai o mea ai mai ku ai a pe pe pai pa pe no ku se pai pa ne se ne ma pai ya ne ba ma pa pe a lo ma pai na e la ai wa ma ma a o ma o le makiva. Sole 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 pai ko fi. Sole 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 pai ko fi. Ah, I'm telling you now, it's not easy, man. Right from the hand, ultimate bias, we might not even how you wonder, holding on the time on. Sole, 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 sole. Oh, my super super tamasulukie, malana pense. Le alo osina le final le pawai pale. Sa ese lo uru pele. Oh, ese tamo e mo e mai ala teine ta fiti wa pata pati. Papai wa sa sele so na imiti la na ai uli paula paua sasi. Ese tamo e mo e mai ala teine ta fiti wa pata pati. Papai wa sa sele so na imiti la na ai uli paula paua sasi. Yeah, I'm telling you now, it's not easy, man. Life in a nation, Faafetai tele lava i si o tatou atunuu mo le taliaina o le tautua a le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave i aso taitasi. Manuia tele o faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. Ia, lau o tilotilo mai atu nei, ua ou amata mai lava i le nofoa. Ae o lea la ua ou tilotilo mai atu nei, o lea ua ou nofo i luga o le nofoa faakapitoa. Avatu se lagona ma se tala o o nei o te mao le atunuu. O le Kirisimasi a ia maua manaia le Kirisimasi. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagai ma le nofoaga tuai o le Yasaki, o se auaunaga faapitoa e sili ona lelei mo lou sa. Le Quick Service mo taavale laiti, light vehicles, e mafai ona suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi. Ua i ai foi le matou auaunaga faapitoa o le panel beating ma le respray painting mo so o se vaega e toe fia faaleleia o le tino o lau taavale. Afio mai nei loa pe valaau mai i le numera 61946 po o le 777 1764. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. Yo tan celoso por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. Yeah. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, boom, te la saca. Ellos tan celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Los celos lo van a matar, porque ustedes no. Do you now take Sam as your lawfully wedded wife, to love and to hold, to care for in goodness and health, sickness and trouble? I do. Do you, Sam, take Sam as your lawfully wedded husband, care for in goodness and health? I do. The power is now vested in me to pronounce you husband and wife. Sam, you may now kiss the bride. Tali, tamanu. Hello. O John. Ele, ai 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 so a uri. Sam, Sam, but I love you. Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagai ma le nofoaga tuai o le Yasaki, o se auaunaga faapitoa e sili ona lelei mo. Malava le agaga e toe faatalofa atu i lenei itula le afiafi, ia aemaise ia o tatou paaga masani o lo o fiafia avea pea le Loa Pei, ia mau paaga mau manamea faafogafoga ia i le afiafi ma le afiafi ia ana polokalame masani. Ia e usi mea faafofoga se faaopoopoga nei o tatou tala fou e pei ona agalelei mai ai le tatou kamupani o le Arco Group, ia po o le Arco Motor Mechanic ma le Arco Chemical i Vaitele. E tomu'a atu i a tatou tala o le taeao nei lea na faaauauina ai le mataupu tau faamasinoga faasaga i faifeau e toa 20 a le Ekalesia EFKS lea o loo molia e le Matagaluega o Lafoga ma Tupe Maua i moliaga tailua o le lē mafai ona resitala o suafa mo lafoga ma moliaga o le lē totogiina o lafoga mai a latou tupe maua i alofa o loo maua i aulotu o loo galulue ai. O lenei mataupu na toe amata i le Aso Gafua o le vaiaso nei ona fofogaina i luma o lana afioga i le Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo ia Leota Raymond Schuster. O loo tuuina atu le fuasaga a le alii loia o loo tulai mo nei faifeau e toa 20 ia Alex Sua e lē fia tali ai faifeau i lenei mataupu po o le faa-Peretania answer to no case ona o mafuaaga e pei o le leai o ni mau a le itu o le Matagaluega o Lafoga pe o le vaivai tele foi o mau a le Matagaluega. Ina ua maea le folasaga a Sua i le taeao nei e finauina ai pea le mau e lē tali ai faifeau i nei moliaga e pei ona folasia ona e vaivai molimau. Ae na finau atu alii loia o loo tulai mo le Matagaluega o Lafoga ia Dominic Talouli ma Alesana Tumua i le latou foi itu e taua na taua ai vaega o le Tulafono o Lafoga lea e tatau ai ona tipi mai lafoga faifeau e pei ona molia ona o lea e i ai a latou tupe maua. Na vaaia le tuifesili e le afioga i le Faamasino le taeao analeila ia susuga i alii loia nei e toalua o le itu o le Matagaluega o Lafoga e uiga i le aoina mai o a latou faamaumauga ma faamatalaga i faifeau nei e pei ona molia pe faapefea ona talitonuina ia faamatalaga nei po o sources o loo aumai ai nei faamatalaga o faamaumauga o suafa o faifeau. Peitai na taumafai loia nei e toalua e faamanino le latou finau atu i le aoina mai o faamaumauga nei e latou tagata faigaluega ma tuuina atu i nisi o ofisa sinia auā le tuuina atu i le latou system. Na toe saunoa Leota, afai la o sources po o faamatalaga e lē mautū, e faafefea ona talitonuina e le Faamasinoga o loo malu nei faamatalaga. Na umi se taimi o tautali e Talouli ma Tumua ia fesili nei a le afioga i le Faamasino e tusa o auala na faia na mafai ai ona maua suafa o faifeau tausinuu e pei ona molia. Na saunoa Leota e tatau ona i ai se auala mautū a le Matagaluega o Lafoga e aoina mai ai faamaumauga o suafa o faifeau nei ona e lē tutusa ma isi tagata totogi lafoga o faifeau nei o faifeau tausinuu. O le aso a taeao lea o le a iloa ai se faaiuga a le afioga i le Faamasino ia Leota pe talia le talosaga a le itu tetee e lē talia e lē tali ai faifeau i lenei mataupu pe o le a faaauauina pea le iloiloga o nei faafeagaiga e toa 20. Ua oo atu i le 39 le aofaiga atoa o faafeagaiga a le Ekalesia EFKS lea ua molia i lenei lava mataupu ma o le 21 lea na molia lea o loo faaauauina ma latou mataupu i luma o le Faamasinoga. I nisi o tala i le mataupu e pei ona toe aveesea mai ai le oo atu i le 300 fanau aoga a Kolisi o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa mai polokalame o le tatalaina aloaia o taaloga a le Pasefika. Sa mafai ona faaalia ai finagalo o nisi o matua o fanau nei, aemaise o le tele o matua e aooga a latou fanau i aoga a le Ekalesia EFKS e tusa o lenei faaiuga e pei ona faia e le Komiti o Aoga a le Ekalesia. Na saunoa se tasi o tinā matua e 63 tausaga e le i finagalo ona o se tagata o le Ekalesia e faapea e matuai sesē lava le faaiuga ua faia e le Komiti o Aoga a le Ekalesia lea ua aveesea mai ai nei fanau na gapatia mai le fia o masina i tapenaga a o lea ua faatopetope ona faaselemutu le latou auai polokalame o le tatalaina aloaia o nei taaloga taua. Na faaluaina e se tasi o tamā matua na auai atu e tapuaia faamasinoga o faafeagaiga a le Ekalesia i le taeao analeila e faapea e lagona lona agaga alofa i siana fanau lea e aooga i le Kolisi a le Ekalesia lea ua faamuta le latou auai polokalame amata o le tatalaina aloaia o taaloga a le Pasefika. Sa ia faaalia e faapea ua vaaia le faanoanoa o nai fanau ona na sagisagi ua tuai na oo mai lea aso taua o le a fai ai se latou sao mo le tatalaga o taaloga ma o se uluai taimi lea mo fanau uma nei o le a sisiva ai ma fiafia i lenei faamoemoe taua a le atunuu Peitai, o lea ua liua i le faanoanoa ona o le faaiuga a le Komiti o Aoga. O le taimi nei o lea o lo o tau fetuunai e le Komiti o Taaloga ia nisi o fanau aoga e faatumuina avanoa nei e oo atu i le 300 lea ua aveesea mai ai ma le polokalame ma ua faaalia e le o se galuega e faigofie ona o lea ua faitau aso oo i le amataina aloaia o le polokalame a o lea ua toe faaletonu ona o le faaiuga ua faia e le Ekalesia EFKS e ala i nei fanau aoga. O le afiafi o le Aso Sa nei, lea o le a faatino ai polokalame aloaia mo le tatalaina aloaia o nei taaloga ma tuituina aloaia i le sulu faapitoa o taaloga lea o lo o faatamoeina pea i Upolu i le taimi nei. O le tala mulimuli na mafai e tala mai Samoa ona fesiligia finagalo o nisi o le atunuu e ala i le faaiuga e pei ona faia e le Palemene o Samoa lea ua toe tuuina atu ai tofiga o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e tauaveina e Fepuleai Atila Ropati e pei ona i ai le aso ananafi ma le toatele o nei tagata na faaalia lo latou faanoanoa e ala i lenei faaiuga. Faaalia e se tasi o faafeagaiga lea e le o finagalo e faailoa lona tagata e faapea e ofo i lenei faaiuga ona i lona lava talitonuga o se faataitaiga leaga ua ta'u atu i tagata e mafai lava e so o tagata maualuga lona tofiga e pei o Fepuleai ona faaolima i so o se tagata pe a ita i so o se taimi. Saunoa lenei faafeagaiga e moni o lea e le i atoa le 2 o vaetolu e tatau ai ona faaleaogaina le lafo faatu e aveesea ai tofiga Fepuleai, ae o lona matua'i ofo tele o faipule lea na palota e toe tu'u atu tofiga nei a Fepuleai. Faaalia e le susuga le faafeagaiga o le faanoanoaga ona o tagata o lo o lufilufia vaega tau tulafono ma faaiuga mataupu tau faamasinoga a le atunuu, a o lea soli i tulafono ma toe faamagalo. Na ia saunoa ana fai o se tagata le taualoa e mautinoa lava o tafaigata le tali po o Tanumalala le falepuipui fou i ituaiga moliaga faapenei e pei ona faamaonia mo Fepuleai o lana lea saunoaga. Saunoa nisi o faletua sa auai i le faamasinoga i le taeao analeila e le tele so la malamalamaaga i le mataupu pau lava le tulaga sa tatau ona le toe tuuina atu tofiga o Fepuleai e na te tauaveina ona o lea ua faamaonia lana soligatulafono e pei ona faasalalauina i le tele o alaata ma alaleo. O lenei mataupu e pei ona faaalia i finagalo o nisi o le atunuu na toe tuuina atu ai tofiga o le Peresetene o le Faamasinoga o Vaetolu o i latou e lagolagoina le lafo faatu e aveesea ai tofiga o Fepuleai e pei ona i ai i lalo o le Faavae. Ia, le faafofogaaga si o tatou atunuu aemaise o paaga faafogafoga lenei itula le afiafi. Ia o se taumafaiga lena e ala i sina otootoga o tatou tala fou i nisi foi o vaega taua e pei ona tutupu lenei aso, ia, ma le agai atu i le lumanai aemaise lava, ia, faafogafoga mai pea o lo o avatu lava ia aotelega, ia, o nisi o vaega o tapenaga o tatou taaloga a le Pasefika e pei ona alo atu ai si o tatou atunuu. Ae mo le taimi nei o le a toe tuu atu i sina faasalalauga faapisinisi taliu mai, ia tatou alo atu i le polokalame faaiu o le vaega faaiu o le tau afiafi ma le lope. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagai ma le nofoaga tuai o le Yasaki, o se auaunaga faapitoa e sili ona lelei mo lou sa. Le Quick Service mo taavale laiti, light vehicles, e mafai ona suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi. Ua i ai foi le matou auaunaga faapitoa o le panel beating ma le re-spray painting mo so o se vaega e toe fia faaleleia o le tino o lau taavale. Afio mai nei loa pe valaau mai i le numera 61946 po o le 777 1764. Le Ako. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. medio. A las mujeres de ellos, mira como yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. ¿Qué fue? Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. Yeah. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, pum, te la saca. Ellos tan celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira como yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. ¿Qué fue? Los celos lo van a matar, porque ustedes no. Do you shall take Sam as your lawfully wedded wife, to love and to hold, to care for in goodness and health, sickness and trouble? I do. Do you, Sam, take Sam as your lawfully wedded husband, care for in goodness and health? I do. The power is now vested in me to pronounce you husband and wife. Son, you may now kiss the bride. You know our love was meant to be. Hi. Tali, Samuel. Hello. Oi, Tali. Ele, ai, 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 so, Sam, Sam, but I love you. Ako Moto. Ia Alesia, masalo se taimi tau ni sau lea o le tatou YouTube, ia ona toe faatalanoa atu lea o le tamaitai ia Marieta Ilalio. Tusa ai foi po o le tulaga sa i ai tatou news matagofie. E muamua lava momoli atu le faafetai Marieta, ese le matagofie o news. E pei ona faafofoga mai foi le tatou atunuu, ia ma ua faalogologo mai ai. A, tulaga na i ai le news muamua. E pei ona i ai le susuga na ia i le faifeau a. Ia na e ia o atu ia e le iloa po o le a le tulaga i ai. Ia a ia tailo i ai, tailo o taeao na faatoa iloa ai le au o le afi. Moni, moni. Ia, a le sa oe vaavaai i ai tulaga e au na agai ai le mafaufau o le faamasino. O le, o le, o le matou tilotilo faatagata faasalalau i le aso, a, na aofa'i mai ai ia suafa o faifeau. A, ua lea na o i tua o sue mai suafa o faifeau nei e le o totogia lafoga. A o le latou faamatalaga, o sources, o latou sources na fesoasoani ai. O le uiga la o le tala ia a le Afioga i le Alii Faamasino, o reliable pe faatuatuaina e le Faamasinoga ia sources na ina ia push through ai le case. A, ma le finau mai le itu lea a faafeagaiga, e le tali se, se mataupu leaga e, e, ia latou ia vaivai. There is no case. A, a o le finau atu lava le itu a le Matagaluega o Lafoga, ia i le latou foi talitonuga i le Tulafono ma le faataavalega o polokalame, ia le resitalaina ma le, ma, ma le itu lea tau ID, a, aua e, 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 e faamaumau uma ia lou suafa o le afioaga vaega faapena. Ia, a lea e, e tele atu fesili. O le aso la taeao, le itula e 10, o le a iloa iloa pe faaauau pea le iloiloga o le a faaleaogaina le talosaga a Alex, ia po o le a talia loa le talosaga a Alex, ia e fai se faaiuga a le faamasinoga. A, i lenei mataupu. Manaia tele tulaga ia, ou te iloa ia, a matua ia, ou te le iloa pe a mo fesili le faamasinoga po o le a tulaga, a, pau lava le mea ia o le tulaga. Ia aua o totogi lafoga, totogi lafoga. Ia o la faifeau uma la ekalesia. A, ia la o atu lava ia faifeau lea ua lesitala. E le lesitala, ia, ia. O le manaia o le mataupu, ia au ia i le taimi ou te le i alu ai i le mataupu, o lau foi na tilotilo. Faale-tagata foi le le i malamalama i vaega uma o le, o le Tulafono. A, ae ina ua tasaofai ma tafaalogologo, e taua ia o vaega lea e tui mai e Leota le Afioga i le Faamasino ia fesili nei. Ona o vaega ia sa tatau ona ave ai le faamuamua a le Matagaluega i la'u ai loa. O vaega uma nei a faapea o lea o le a o i tua e aumai suafa o faifeau, pe faafefea ona aumai, pe faafefea ona mautinoa o le nuu lea o le faifeau, aua e le faigofie o lea e o i tua. Aua o le upu lava lea na faaaogaina e le Afioga i le Faamasino, e le tutusa faifeau tausinuu ma tagata totogi lafoga masani. There's a difference between the two. The usual taxpayers and faifeau tausinuu. Po o ministers, congregation ministers, church ministers. Pei o le tele la o le mataupu ia le la, pei o le tuufesiliga la o le auliiga ia le nai loia ia, e pei ona i ai le taimi le la ia ae talosia ia ia suiga malie, ia ma ia mo sona tali filemu, ia mo le aso a taeao, ia o au taeao le iloa e pe faaauau le iloiloga pe leai. Alo, ia, tau faatalitali ia taeao, ia po o le a se tulaga e i ai le iloiloga na taeao. Ia masalo ia, o le a look forward foi i ai taeao, ia po o le a se tala o le a fai e Faamasinoga, ia po o le a se tulaga o le a i ai. Ia, ia, ua ia Fepuleai, ia, ia matua ia ioe lava i ai toe faaauau ia tofiga o le Peresetene, ia ona o le tulaga nei. Se, tatou ia e, o le, e always e i ai le second chance, le avanoa e tasi, ia, ai tu, mafai mai, I deserve a second chance, give me another chance. O tulaga la lena, pei o na ou te alu ai au ia. Lea na mafua ai ona auai faipule ia e toa-18 e toe reinstate. Give him another chance. Ia lenei ia, matua e tele isi tagata ua, ia pei la faitaiga mo faifeau, o latou e laugaina le afioga a le Atua, ua pauu foi latou muamua, a la ua toe faifeau foi. Ia, faapefea la na avange ia le auauna a le Atua, galuega paia a le Atua o lo o faia, a la na pau, ia le isi mai pau foi ia, pau lava i mea mamafa na pau ai. Ia, aua ou te iloa faifeau, taimi nei e le pau se faifeau pe a ta e faifeau le ulu o se isi foi lele, a, i ona o le ona. Ou te iloa e le taimi pau, se vagana lava tamaitai, ia ma le tulaga tau tupe faatoa pau le isi faifeau. Ia la la mea le faapena ai le faiga o le tatou. Ia, nei galuega, ia galuega faaletino, mea o faamasinoga. Ia, a o le galuega lea na talanoa atu ai ia Maru, galuega a le Atua, e tatau ai ona aua ne toe i ai second chance. A le maua le second, ia, ou te talitonu, ia, o lau lena manatu i ai, ma toe lagolagoina lava ia faipule e toa-18. Malo. E sao lava lea tala e mau eseese lava ia tagata ia, e ese foi finagalo, ese foi lou finagalo mataupu o au ia, ou te le au se itu. Pau lava le tulaga ia te au, o lea ua uma le faaiuga, o la e na alu i lalo o faiga faavae. O le atoa 2/3 ia o le fuainumera e tatau ai ona faatu le lafo e pei ona tuuina atu e le Afioga i le Palemia. Ia e talosia ia, ia toe afua se taeao fou, ia ma ia i ai se suiga fou ia i le tulaga i Faamasinoga Fanua ma Suafa aua e pe e le toe po se lilo o le au faafofoga se tasi lea o Matagaluega lea lava o lo o ave i ai le sa'i a le Palemene ia ona o le tele o le backlog po o mataupu e le i oo i ai le faasologa mai le fia sefulu tausaga o mavae. Atonu ia e aoga toe tulai mai Fepuleai o le a i ai se taeao fou ia i le faatinoga foi o le o matafaioi a lana afioga ia aemaise o ona soatau ia i afioga i Faamasino aua le gafataulimaina o mataupu tau faamasinoga ia o gasegase o measina a aiga e le faigofie e ala i fanua ma suafa. Tatou oo mai la le tulaga le pei ona faalogologo mai, ia toatele nai matua na, ia o matua lava o le Ekalesia, manaia foi nai latou alo na o lo o aoga i i, a, na, na, ia, e te le i ai lava se isi na lagolagoina le. Leai ma se isi. O le toatele o i latou o le mafuaaga na o le le faailoaina suafa ona e tilotilo foi ia po e taofi o i latou o nisi o mamoe a le Ekalesia na o atu e tapuai a latou faafeagaiga e pei ona auai. Ia ina maua ai se avanoa tatou Tala mai Samoa nei e faatatalanoa ai se finagalo ona o lea e pei ona alu atu e tatou tala fou na look forward i lenei polokalame o se uluai taimi nei o le auai nai nei fanau peitai ia, e ese foi lava le, e mau ese foi le komiti o aoga ia a le Ekalesia i le latou faaiuga, ia ona o tulaga tau faatuatuaga tau kerisiano, ia pei ona i ai, ia ia te au ia, e le faapea o le tatalaina o taaloga, ia o se vaega taua tele, ia e moni o le e mea ia, ia siva faafiafia, ia o lo o silafia e le Atua ia, ia mea uma e ala i le polokalame, o le a, faatino ona o le, o le o taligamalo, ia aemaise o tausinioga e ala i faagatama ia o taaloga a le Pasefika. Ia ma tulaga nei, ia matou ua uma le tatou sapati. Ia e siva ifo tamaiti po o se taimi po o le 8 agai i le 10, ia ua uma le sapati matua, uma le sapati i le 6. A, le taimi lena, ia manatua foi la a Mari ma le faafofoga a le tatou atunuu, o nei mea faatoa sau kai 4 tausaga. Ia, ia e nisi foi 20 tausaga la faatalitali foi e laki le tatou atunuu o le toe maua o le avanoa. Toe maua le avanoa e talimalo ai. A lea la na sauni ai nei tamaiti nei, nei tamaiti nei o le latou o miti lea latou, it's like se mea foi o latou olaga. Mea fou. Mea fou latou olaga. Lea la fai latou ma sui, Ua e o lea na fili mai latou mai fuifui. Aua e le o tamaiti uma le sisiva, Ia tau foi ma tagai le ekalesia i na foi tulaga. I le amanaia o latou foi kolisi. Ia e pei ona toe aveesea mai nei whanau ia e tātou talosia ia ina ia aua nei faaletonu ai tapenaga. Aua o lea ua toe avatu isi whanau o isi kolisi pei o St Mary's ma Pesega. E tau faatumu ai le 300 lea ina ia aua nei i ai se faaletonu o le tapenaga o le Ioe, ona e fai sina tele o fetuunaiga lea ua toe fai e le komiti e le faigofie. Ia na tulaga lea ia manatua foi ia le tatou sapati ia ia ona o au ai o mafaufauga lava au ia a lenei a tasi le aso a le ua le a le ua le o ai e fai mai faamamalu sapati aua o le agasala ai tatou. Ia ae ia e leai se aoga e te faamamalu o le sapati ia ae le palapala lou loto i le isi. Ia manatua O le loto a le mea taua. Te iloa po o se faaiuga lelei po o se faaiuga mai se loto lelei le faaiuga lea a toeaiina ma le komiti. Ia po o se faaiuga mai se mea o le o fiafia ai. E mea tau polokiki. Polokiki pei ona E le o toe taunatia le faamasinoga lea i lafoga. Ia lea na matua faafiti le afioga i le Failautusi ma fai mai leai o lea e lagolago le Ekalesia i fuafuaga fai a le Malo. Ia ae peitai e le i logo aloaia o le upu lena. Ia e manao e logo aloaia na o aoga le EFKS ae tuu ai pea le tele o aoga lea ua leva ona tapena ua loa ona silafia o le aso 7 e tatala ai taaloga. Ia aua ou te iloa na e le o e le o e le o auai ia le Ekalesia Metotisi, i aoga a le Metotisi, ona o lea e faapea sa teena e latou ona o le Aso Sa. Ia nana ona kau atu loa fai mai loa Metotisi latou ia, ia mai le fia masina talu ai o matou Ua leva ona latou iloa. O le aso Lea la e le o afaina le polokalame ona o lea na logo mamao. Ia a o le mea la lea o le toe pule au lua oo le vaiaso tatala. O se matuai luitau tele lea o le komiti a. Ia e talosia ai le alofa o le Atua ia faamanuia i tapenaga aua ne i i ai se sasi ia po o se vaega e avea ma faafatiatamai i le amataga o le tatou taaloga. Aua o le e once e manaia le opening o le sosologa lena o le Good News mo Samoa e uma o lo o talanoa ai pea tagata o taaloga. O le tulaga tasi lea o mea e vaavaai mai ai le lalolagi i le poʻe atuga O le tatalaga. Tatalaga. E ofo ai foi le isi tagata. O le ofo le isi toeaiina le matou nuu. Ina ua vaai i le Leo kele lana ofo. Faleomo le lea NPF. Auo, kauo, kae se fale. Pena foi la tulaga ia la ofo mai latou la oo mai latou gutu mai TV, pena foi mai latou o le auai o. Auo, pena foi toeaiina o tonu le ofo te mea faatoa mai ai le vaa sa masina. Ka ia se vaa la po o tatou Te loko se koe ngā se se aku i o kufu Auo, kauo, kae se vaa. Wala ki le faapea, auo, kauo, kae se mea. O le ka ka ingoa le ofo ofo kele masalo toatele foi latou o le a ofo ofo tetele i lea po a po le sa. E kalusia ia aulia atu le soifua ma se ola vaivai. Aua nei mea uma tatou te talanoa ai. Ia te le iloa le mea tupu 5 minute pau na tatou positive pe ona ia tou positive foi lele. A Positive. Le le ko ia i tatou movement positive. O la e ona le movement ia ua faaseetuagalu foi ai ona o le tatou auaunaga foi i le atunuu e ala i lenei tautua. A ae o le te iloa o le vaega faaiu lea ta. O le isi mea o e tele mo se tala mai le tafamasiloga lea i le va lea o le afioga ia Peseta ma Lauli ma ma Na o iai sina afa itula i le aso. A ia o le aso lea na le faaauau ai le molimau a le tamaitai loia ia Maiava Viscota Peteru. Po o le mea ea o toe tau o le loia ina i te i ua ua sa'i mai le aso se sosaiete o loia. Ia ae o lea na molimau ai le afioga ia Maiava. Aua e pei o ia lea na taua e i ai le password ma vaega uma e alu ai i totonu o le system o faamaumauga a le kamupani nonu lea o lo o faagasolo le va o Laauli ma Peseta ia ma Apulu ma isi. A. Ia o le matauina la le aso i le faagasologa o molimau, e ala e tuuifesili le tulaga lea aua le sau faamaumauga mai 2013 agai i tausaga nei, o lo o tuuifesili ai pea ia maiava i le vaega lea o le suiga o sea, o shareholders ma vaega faapena, ia ma nisi o siaki le tuuaia faapea na saini faamalosi vaega faapena. Ia ona la o te muso e tala atu i tua lau talanoa ona o lea o te le i e le i maea mataupu ia, ne te ua sese. A o le vaega na, ou te alu ese mai ma le poto faamasino o la e molimau le afioga ia Maiava la ua tea le fa, pe a. Ia, a o le, ou te iloa o le aso a taeao e ono faaauau ai ona e fai sina mafiafia o faila. Le tuuifesili e loia ia mai fafo ia, le gata le itu lea leoleo, le itu a Peseta, a o le itu a Laauli. Ia ou te iloa, ia o le a maua se aotelega le aso a taeao ia mai le resitala, ia se lipoti foi o le aso i le iuga o le molimau maiava pe na maea pe leai. Ae pei o se tala atu nā puupuu ia i finauga foi ia nei foi tamalii o taitai o le atunuu ia i totonu o le faamasinoga e ala i le kamupani e pei ona la faavaeina aua o laua o founding members o le tatou kamupani lolu lea. Ia peitai, ia o lea ua toe feeseeseai ia ona o nisi o talitonuga ua feeseeseai ai. Ia o sina faapai atu na mataupu e pei ona toe fesiligia i lenei afiafi. Malo, ia na, tulaga na i nisi na o tatou news mea o lo o tupu i le tatou faamasinoga, ia mea foi o masalo na lavea mai ma isi mea pei o le tele o faamasinoga na na e leai tatou news, ia a vaavaai atu i le tatou sulu na pei ona ua oo mai nai Vailele. E mai Aua le mai ona ula fau e paka i Mota'a, lea na amata mai Fagaloa Agalela. Ia, e talofa e a, i le loulou lava le taua e le i faapea na na muta ai le aumaiga o le sulu lea ua oo mai. Ia faafetai i le Atua o lea ua tulalata mai i le taulaga. Ia malo ai ia i latou o lea e faatamuaina le tatou sulu. Ua oo atu le sulu ia outou, Tufulele. Le i oo atu. Lea la uiga lea lea la taamilo. Faasolo atu loa la i o. Na sau ai loa la ia lea pe kami mai Siumu, pe sa pe la sau ai lea tau i na i Faataamiloga. Ia vaai atu fai mai, na fai e toatele isi se complain fai mai na faakali ia kauaga i loa lele taimi kaumua pea na fesootai i le telefoni. O lea ua matou i Fagaloa. Ia faatoa sau Ia ma oo ai i luga o le page a le SPG. Ia, e maua ai, e follow ai, aua o le mea lena o le fai o le tala faalogo. Ia e sese ai, e talofa e o au te iloa, o le maoaluma o se mea e sili ona maasiasi ai le isi i le faiga o teuga e faatali le pai le sulu. Ia ua le tau la o le faamoemoe. A, fautuaina ai, aua le alu i le tala faalogo, ia ae asiasi i luga o tatou upega tafailagi na a le tatou taaloga a le Pasefika na e i ai uma le faasologa a le tatou sulu. Ia na ua oo mai, ou te masalo e o la ua taunuu i Moataa, ia ma moe ai loa le toa mo lenei po. Ia, pe oo mai nei fale fale launiu le sulu, a lea ua sauni foi ia e aua e momoe ai. Ou te le iloa pe le mautinoa i nei fale E ke momoe? Ia, sauni. Ou te iloa le aso na e oso ai le tsunami. Ua te momoe fai lea ma le sulu. Ia, a ou te le iloa, a o Tufulele, o e sauni te. A ia lava o au lava e piko i luga le igoa. Ia, manatua la pe. E momoe la au luga i le sami. E ave i tai le sami koe mai. Ia, pau le mea pe se lima ai pe lua laa ia toe avaku a. Mai. Ia, ke masalo ke oi Mulifanua e E pasi mai i le pasi mai siku, e pasi mai. Pau o mea le pai. Mea la ka ko lok pe fua e. Oh. Ia, o le na, o tatou polokalame na le afiafi, ia, a tulaga na ona ia lo lo longo pele tatou atunuu i nei tatou news, ia na pei ona faafofoga mai mai tai ia Mari. Ia pena foi ia ma nai tulaga o lo o tupu, ia ma le tulaga i le tau i le tatou atunuu. Fai lava sina timu, ia a e lolo ua foi le tau, ia tausia ia, a ia o lau tatalo ma lau tatalo, ia oo atu ai i le taimi, ia a e alu ese uma ai nei timuga ma nei mea uma, a ia lelei le tau. O le le iloa pe tomua ia le loulou o le tau, ae faaiu loa le talaga o le matua JR pei ona mafai atu. O lea sau tala le tau tausia ia oo atu i ai sa. E vaaia le matala i le aso lea. Ae tatou taufai tatalo ina ia uli ma sao taumafaiga a si o tatou atunuu aua lenei faamoemoe taua, ae toe faamauina ai le agaga o le faafetai i nai a tatou pisinisi ma kamupani o le Samoa Stationery and Books. Toe faamalo atu ai i le Afioga ia Asomua, le Afioga ia Tofi Laufiti Laguai, ia, ma le Pulega ma le Aufaigaluega, malo le tauatai o le tatou Cafe Laterano, faletua ia Lucia ma Amituanai, ia, sau ai i le tatou Fexco, le Afioga ia Mulipola, ou te iloa o la e pisi ia Mulipola i le faatomoega o le tatou sulu, ia, aemaise o polokalame uma mo le aga atu i le tatalaina o taaloga. Ia, manuia le faamoemoe o le Fexco i la outou lagolagosua i lenei faamoemoe. Ia, e le gata i lea, o le tatou MS Rental, le Afioga ia Alo, ia, Pulega ma le Aufaigaluega, manuia ia tiute ma faiva mo lenei foi po. Sau ai le tatou Motoga Complex, Afioga ia Sofali, ia, ma le Pulega ma le Aufaigaluega, ia, manuia le alo atu, ia, i taligamalo ou te iloa. Ia, e tele foi nisi o malo na e api na i le faletalimalo a le Moatonga, ia, ina ona o le matagofie foi o le tulaga o lo o i ai, ia, aemaise o le latou mukuka, ia, i mea taumafa, ia, ma latou taavale totogi, ia, ma tulaga faapena i faleofu. Ia, o nisi na o kamupani o lea ua manatua lenei taimi aemaise, ia, o si au uo, le afioga ia Masoe, aemaise o le susuga ia Vaovasa, ma le tatou Argo Group, Argo Mechanic, ma le tatou Argo Chemical, ia, vailaau e gata ai vailaau, ke iloa oe. Nga fai le fufū luga fale faamamaga ofisa le tatou aufaigaluega le Argo Chemical i luga o le Central Bank i le tala atu anapo. O ina iloa e faatuatuaina tele o le tautua a le Argo Chemical e ala i vailaau. It doesn't have to be any vailaau, it has to be the right vailaau e fufulu ai lou maota ma lou laoa, aemaise ofisa ina ia puipuia mai a tatou masini faaonaponei mai le satia le tele o siama ma iniseki faalafua o lo o tataa se i tulou i lenei vaitau. Ia, e toe faatalofa atu ai i Pulega ma le Aufaigaluega, malo lava le galulue, aemaise o le tatou faleaiga na Manai Restaurant. Ia, e te talitonu ai ai pe a e asiasi ai i le manaia o le fofoga taumafa. Nisi na o tatou pisinisi ma kamupani toe faamauina ai le agaga o le faafetai. Ia, ma le Skyview Villas i nai Vailima, le taimi nei o le matuai manaia o le malulu. Tiapata. Oi, o Tiapata, a. Ke iloa la i ngā Tiapata, e ta'u o Alaska. E ala whaingoa Alaska. E le ese vevela. E malū i taimi uma. Ia, asiasi ane i pega te whailangi a tātou pisinisi nei, o loo i ai a latou auaunaga eseese i luga. Faamanuiaina ai oe i so se oloa o lo e manaomia ma auaunaga e pei ona mataua. Ia, ae mai ia te au nei lau pitolaau, o le a se gagana ua le tau tamalii i lau faafofogaaga, ia e poto le tautai, ia ae se lona atu le ama, pei o lea upu, ia e matua atu ia te outou, e magalo i le auauna, a o se taumafaiga lava, ina ia maua le ata, maioio nisi o mataupu e pei ona tuuina atu, ina ia e nofo silafia i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu. Faamanuia tele a le Atua i lenei itula le afiafi ia te outou uma. Faasoifua ia. Ia, na, o le tatou polokalame lena i lenei afiafi, o le tatou tau afiafi malolo pei. Ia, talosia ia ua faamalieina lou finagalo i lenei auaunaga faatauvaa. Tatou toe feiloai i le aso taeao i le tatou taeao manuia. Ia, mai le taeao, ia pera foi ma le tatou faaopoopoga foi o le tatou tau afiafi malolo pei i le afiafi. Ai mea tau nei o Mr. Gamo, pe le tamaitai o Maria Teilalio, faatofa atu mo nei taimi. Ia, ae ala koe ka futa pese le Maria mo latou na lo mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, pera foi mo le tatou website. Te whamanatu atu foi ia si vaega si ele malanga mai le tatou Night Hawk. O le ngalo atu ele aso 9, 10, 11, na la whaafiafia i latou i nā le Seana i le aso 9, aso 10 i nā le Johnny Spa, pena foi ma le aso 11 i nā Johnny Spa. Tolu whaafiafiaga le tatou Night Hawk. Ia ona, so la pia so kaunga loko ka tata pese Night Hawk. Wha i tatou polokalame i lunga lava o le tatou ABC. Feo ia kama leo Eric, feo ia Piki. Piki Brother, Piki. Piki Brother. Misia ka wa YouTube e fo ni me ma ko ia ko ma tu ma tatou YouTube play ma se to sia la. Masalo ko sia la sao. Pi o tala disko inga nga ka sia sao. Pe na ia na fi. Ka wa sao. Ni sao na fi. Nei sao a. Pe se whainga le pese ngā speaker mai Amerika a. Ia. I le leo e pe e leo lai titi. O te iro e sao pone. Sao. Ka sia sao. Fan speaker. Nā o ke vavalo. Ke vavalo. Night Hawk. Sau. Sau i. Ia. Leo loko ka ku tatou pese Night Hawk. Pe mai o le speaker a whea. A whea mai o le speaker. Ngā tai paku e Night Hawk le pea. Oso mai loa, oso mai. Me se oso mai. Ko e koe whaava, whaava, whaava kama. Whaava, mai loa. Night Hawk Band. Oso mai, yo fo ia. Lele, lele what's up? Lea, lea, speaker. Speaker langa mai Amerika le. Speaker mai Amerika. Lea la te ulunga i le tatou polokalame, ia. Ole ngalo le aso 9, 11, o le tatou Night Hawk, ia, e se uma le tatou mea lea fai atu ia, ia skipi loa, ia sau loa. O aku loa i luga, ai ka pē lalo lisi tatou mea lea, se ka pē lalo lisi tatou, ia, fakai lava Eric, ia, se o mai luma le wali ia lea. Sau. Night Hawk Band represent. Sao. Sao la. Sao. Mr. Manuia le afiafi. Soifua. Ela música gama. DJ Hawk. DJ Smokey.